Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Иахьа атәыла ахада иусбарҭа аилатәарақәа рзал аҿы имҩаԥысит иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рынагӡарахь анеира иазкыз агәырӷьаратә еилатәара. Аԥсны азакәан хада инақәыршәаны, атәыла ахада ҿыц иҭоуба ашьҭаҵара иазку аилатәара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩцәа, иреиҳаӡоу аӡбарҭеи апрокуратура хадеи рнапхгаҩцәа, алхратә комиссиа хада ахантәаҩи амаӡаныҟәгаҩи, иара убас агәырӷьаратә еилатәарахь инаԥхьан Урыстәылатәи Афедерациеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиатәи Ареспубликеи рыцҳаражәҳәаҩцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рынагӡарахь инеира иазкыз агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит Аҟәа. Аҭоуба ашьҭаҵара ахьымҩаԥысуаз иҩнаргалоит аҳәынҭқарратә бираҟ. Аамҭала Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡоз Валери Бганба иқәгылараҿы иҳәеит, иуадаҩыз апроцессқәа ареспубликаҿы аҭыԥ шрымазгьы, аҟәышра аарԥшны ишрылҵыз. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аполитикатә партиақәа рактивқәа. Иуадаҩыз аҭагылазаашьа рхымҩаԥгашьа, ааԥсара ҟамҵакәа имҩаԥыргоз аиҿцәажәарақәа, аиԥыларақәа ирылҵшәахеит алхратә процесс азакәан иахымԥо адемократиатә принципқәа инарықәыршәаны амҩаԥысра. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҳәынҭқарра Ахада иалхраз кандидатс иқәгылаз. Урҭ азакәангьы иахымԥеит, раԥсуарагьы аадырԥшит. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиара мҩа иануп, аха уи амҩа аԥеиԥш аманы иҟаларц, шьҭахьҟа иахьамҵразы иаҭахуп аҩныҵҟатәи аҭынчра. Абас пату еиқәҵарала имҩаԥысыз алхрақәа ҳгәыӷра дырӷәӷәоит аилибакаара шеиҳахо, ҳамч, ҳдырра аҳәынҭқарра аргылара шадаҳҵо. Анаҩс Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Аслан Бжьаниа аҭоуба ашьҭаҵара ашҟа ааԥхьара ирҭоит. Аҩыза иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ахьчаратә маҵзура акомендант, подполковник Аџьынџьал. Ҭоуба зуеит, сымч-сылша, схы-сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегьы, сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ аура ишазыскуа, сыжәлар ирымҭаны снапаҿы иҟало амчра, ҳҳәынҭқарра Аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчараз схы ишасырхәо. Жәлар рылахь сауааит иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьыҵны саныҟала. Ианцәа ду, суҳәоит, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рымаҵ аураҿы амчи алшареи суҭарц. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа амчра изҭо атрибутқәа инапаҿы ирҭеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡалеи хаҭала иара ихьӡалеи дидныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Ҳаҭыр ду зқәу Аслан Гьаргь-иԥа. От лица президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, всего руководства Российской Федерации, а также от себя лично, позвольте искренне поздравить вас по случаю вступления в должность президента Республики Абхазия. Выражаю уверенность, что благодаря вашему политическому опыту, профессионализму и мудрости отношений между нашими странами отношения будут и дальше развиваться на принципах самого тесного союзничества и стратегического партнерства. Со своей стороны хочу заверить всех присутствующих и в первую очередь избранного президента Республики Абхазия, что Российская Федерация продолжит оказывать дружественной Абхазии всемерное содействие. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа имаҵзура иахагылара идырныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациеви Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Аԥснытәи ахаҭарнакра анапхгаҩы Гарри Купалбеи. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит аԥыза-министр Валери Бганба. Аиԥылараҿы ирылацәажәан анагӡаратә мчра аусура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Убри инаҷыданы Аслан Бжьаниа хазы далацәажәеит атәыла аҩныҵҟа иҟоу асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа, аинфекциатә чмазара аламырҵәаразы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго ашьаҿақәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиҳабыра рхада, аминистрцәа реилазаара аҳәоуеиқәшәалатәи русуразы, Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа ҩаӡара ҳаракыла рымҩаԥгаразы. Аппарат ИВЛ ҳәа изҿу 60 иреиҳаны иҳамоуп. 60 иреиҳаны иҳамоуп. Гәдоуҭа иқәгылоуп 35. Егьырҭ абольницақәа рҿы Очамчыра акы раҳҭеит, Гагра ирыман, егьыс нас арезерв ҳамоуп Минздрав аҿы. Хмашьынак аагеит. Машьынак официально иааит, ҭабуп ҳәа раҳҳәеит, уи иҳацхраан, Голикова сылзасон, шәаргьы шәырзаст, егьырҭ амашьынақәа изиаагац иаагеит. Нас международная организациагьы имаҷымкәа ацхыраара ҳарҭеит. Уажәы, нас, аиаша ҳҳәап, ҳаиқәшәоуп. Зегьы иреицәаны имҩаԥасыр, 30 иреиҳаны иӷәӷәоу абни ИВЛ зҭаххо ҟалаӡом. Са сгәаанагара, аҳәаа ҳзырӷәӷәар, аҳәаа уажәы иӷәӷәоуп, аха ҳауаажәлар иаауа ҳмышьҭыр ауам. Уи ианааҳашьҭалак, уажәыгь иҟоуп ҳауаажәлар иаауа, астудентцәа ыҟоуп, акурсантцәа аԥхьа иоурмышьҭӡацт, уажәы иоурышьҭуа иалагеит. Нас шықәсыла уа инхоз, нас уа изыцәгьаз ибан, ара изыцқьоу рдыруеит, аара иалагеит. Ма ҳтәылауаҩы дааҳмышьҭыргьы азин ҳамам. Аха убарҭ рхымҩаԥгашьа ҳмырӷәӷәар, акаҿы ҳкылнагар ҳәа сшәоит. Затем Аслан Бжания принял чрезвычайного и полномочного посла Российской Федерации в Абхазии Алексея Двинянина. Глава государства поприветствовал посла, затем затронул вопросы межведомственного взаимодействия двух стран в реализации общих мероприятий по борьбе с коронавирусом, в том числе мероприятий, проводимых на совместной абхазо-российской границе. Конечно, режим работы госграницы пока должен оставаться таким, какой он был. Это будет помогать нам, так я это думаю. А в остальном те меры, которые мы здесь предпринимаем, вы об этом знаете. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить за ту поддержку и помощь, которую оказывает руководство Российской Федерации, народ России нам в этих непростых условиях. Я знаю о том, что сюда прибыла специальная техника, которая в случае необходимости может осуществить мероприятия по дезинфекции. Спасибо вам за всё. Это ещё раз свидетельствует о том, что мы любим друг друга, дорожим друг другом, и наше будущее будет в обязательном порядке общим. Вместе будем решать наши проблемы. Так я это понимаю. Иҭабуп, уважаемый Аслан Георгиевич, мы очень рассчитываем на то, что те договоры, крупные договоры, я имею в виду 2008 года и 2014 года, и те двусторонние соглашения в различных сферах будут выполняться в полном объёме. А сегодня абсолютно с вами согласен. Руководство Российской Федерации разделяет вашу точку зрения о том, что нам нужно всем сосредоточиться на борьбе с коронавирусной инфекцией. Действительно, предшествующее руководство республики неоднократно обращалось к Российской Федерации. Мы сделали определённые поставки медицинских препаратов, защитных масок, каких-то ещё специальных вещей для защиты от инфекции. Ну, должен признаться, что действительно Министерство обороны Российской Федерации оказалось наиболее оперативным и в течение буквально нескольких дней, так что даже население не ожидало, что так быстро прибудет колонна из Республики Крым Российской Федерации для дезинфекции тех объектов, которые будут избраны по согласованию, ну, в первую очередь, с Министерством здравоохранения, с главным санитарным врачом. Я был буквально позавчера на встрече в Министерстве обороны Республики Абхазия, где мы договорились, что координация этой работы будет вестись по линии Министерства обороны. Ну и, как уже сообщили абхазские средства массовой информации, вчера нашей колонне радиационной, биологической и химической защиты удалось обработать, дезинфицировать, профилактировать порядка 15 объектов, как военных, так и гражданских. Выработана программа дальнейших мероприятий, и хочу вас заверить, что все эти мероприятия будут выполнены нашими военными, а при необходимости и, так сказать, если будет обращение с абхазской стороны, и дополнительными гражданскими лицами в полном объеме. Аслан Бжания также встретился с послами Южной Осетии и Приднестровской Молдавской Республики в Абхазии Олегом Бациевым и Гарри Купалба. На встречах также была обсуждена ситуация с распространением в этих республиках коронавирусной инфекции и предпринимаемых мерах по борьбе с заболеванием, а также планы по дальнейшему сотрудничеству между странами. С вступлением в должность президента Абхазии сегодня Аслана Бжания поздравил председатель Северо-Осетинской региональной общественной организации участников Отечественной войны народа Абхазии Кусаев. В поздравительном тексте руководитель вышеназванной организации выразил уверенность в том, что деятельность Аслана Бжания на этом высоком ответственном посту послужит дальнейшему социально-экономическому развитию Абхазии, росту благосостояния ее народа. Согласно поданному заявлению, распоряжением Кабинета министров директор Республиканского государственного учреждения «Абхазская государственная телерадиокомпания» Роланд Бганба освобожден от занимаемой должности. Следующим распоряжением от занимаемой должности освобождена директор Рицинского реликтового национального парка Рита Лолуа, также согласно поданному заявлению. Оперативный штаб по защите населения от коронавируса сообщает, что состояние пациента 1925 года рождения, который находится в Гудаутской центральной районной больнице, остается тяжелым, нестабильным. Первый пациент остается под наблюдением врачей в Гудаутском госпитале и ожидает выписки в течение нескольких дней. Второй пациент выздоровел и уже находится дома. За прошедшие сутки тестирование прошли 22 человека. У всех у них диагноз коронавирус не подтвержден. Акоронавирус чмазара иахҟьаны ҳтәыла иалагало аԥкрақәа ганкахьала ауааԥсыра рыԥсҭазаара ианыԥшит. Иҟалеит ацхыраара зҭаху. Абарҭқәа ҳасаб рзуны еиуеиԥшым афондқәеи аволонтиортә еиҿкаарақәеи иара убас аусҭгалаҩцәеи изларылшо ала ацхыраара ҟарҵоит абри аус аҿы. Аԥсны атәылауаа ирылаҳәо акарантин анымҩаԥысуа аамҭазы, ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҟны уажәаԥхьа иҟаз агәыҳалалратә фондқәеи ҿыц иаԥҵоу еиуеиԥшым аволонтиортә еиҿкаарақәеи русура иацырҵоит. Ахәыҷы рацәа змоу, убасгьы зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу аҭаацәарақәа, атәанчаҩцәа, аинвалидцәа ахьынхо рҭыӡҭыԥқәа еилкааны, еиуеиԥшым афатәқәеи ачымазара ҿкы аҽацәыхьчаразы антисептикқәеи асабрадақәеи рзыршоит. Ҳтәылаҿы еизго агуманитартә цхыраара аиҿкаареи ашареи нап адыркит агәыҳалалратә фондқәа «Кьараз», «Ашана», Аԥсны ақалақьқәа рҿы еиҿкаау хатәгәаԥхарала аус зуа еиуеиԥшым аволонтиортә еиҿкаарақәеи агәыԥқәеи. Урҭ мчыбжьык ахь знык имҩаԥыргаз аус азы аинформациеи ацхыраара зырҭаз ҳтәылауаа рсиеи аарышьҭуеит Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус ҿкы рацәыхьчаразы аоперативтә штаб ахь. По республике мы начали все координировать свои действия. Многие предоставляли свои списки, предоставляют по сей день, кому они оказали и оказывают помощь. Есть определенные инициативные группы пока, которые еще не предоставили. Причину пока мы не знаем, просим, ждем, надеемся, что это было все сделано для того, чтобы мы друг друга не дублировали. То есть каждая организация, чтобы одним и тем же не была оказана дважды или трижды гуманитарная помощь, а те, которые остро нуждаются, чтобы они у нас как бы не выбывали из основного списка. На сегодняшний день ситуация такая, что в основном все инициативные группы и фонды, они свой ресурс исчерпали. Но потребность людей, то есть она поначалу, может, была небольшая, но сегодня она с каждым днем увеличивается, в связи с тем, что уже промежуток с момента введения чрезвычайного положения почти месяц. То есть люди месяц не работают, и, естественно, они нуждаются в продовольствии для того, чтобы прокормить свою семью. потому что так как они все без работы. То есть те гуманитарные грузы, которые к нам поступили из наших соотечественников, которые проживают в Москве, а также других всех неравнодушных граждан, которые нам оказали помощь, то есть фонду «Кьараз» в городе Сухум было передано, в администрацию города Гагра также груз был передан, а также груз был передан в собес Гудаутского района. Ромео Черкезиа убасгьы иазгәеиҭеит аоперативтә штаб ахь ҭелла иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара аҵыхәтәантәи аамҭазы есааира ишырацәахо. Иара убасгьы иҳәеит, ацхыраара иаҳәо ҳтәылауаа рыбжьара зны-зынла иаҳцәагои ҳәа адырра ҟазҵогьы шыҟоу. Араҟа иаҳхамышҭлароуп ҳуааԥсыра рыбжьара ииашаҵәҟьаны ацхыраара рмоурада ԥсыхәа змам шыҟоу, иҳәеит иара. На сегодняшний день сигналов всё больше и больше. То есть сигналов меньше не стало, хотя помощь оказывается, то есть почти всем районам. То есть каждый сигнал мы фиксируем и по мере возможности выезжаем, привозим им продовольствие. Многим очень отказываем. Есть такие, кому мы отказали. То есть в связи с тем, что, выезжая по факту, то есть мы понимали, что семья не нуждается в продовольствии. Некоторые даже как бы позволяли себе такие фразы, что мы хотим на запас, то есть у них есть продовольствие, но сегодня люди хотят запастись, как бы, то есть такие моменты. Есть те люди, которые уже получали помощь, но они звонят всем организациям и везде, чтобы отовсюду получить эту помощь. Таким мы тоже отказываем. Вот для чего эта вся координация, чтобы мы понимали всю ситуацию, которая сложилась, то есть кому оказано, кому уже необходимо оказать помощь, то есть все эти моменты. Еизго ацхыраара уалацәажәозар, мызкы аҩныҵҟа иааизакны еизгаз афатәқәа 70 тонна иреиҳауп. Урҭ рахьтә аспециалистцәа ражәақәа рыла, 20 тонна инарзынаԥшуа резервс иҟаҵаны иҭаҵәахуп, ачымазара ҿкы иахҟьаны адунеи аҿы иҟоу иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа иахҟьаны. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус ҿкы рацәыхьчаразы аоперативтә штаб убасгьы гәҭакыс иамоуп ҳаԥхьаҟа зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу ақыҭанхацәа рзы алаҵаразы еиуеиԥшым ауҭраҭых жәлақәеи аиҭаҳатәқәеи рызшара. Иахьатәи аамҭазы агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» хылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рсиа 700 рҟынӡа инаӡоит, аха урҭ рыдагьы, афонд анагӡаратә директор Кадыр Аргәын иажәақәа рыла, аҭел иасны ацхыраара иаҳәо рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳахеит. Асоциалтә ҭагылазаашьа бааԥсу ҳара ҳҿы асиа иҭагалан иҟоу ԥшьҩык ахшара змоу инареиҳаны, дара аҭаацәара, мана аб, мана ан ичмазаҩу, убри ҳа ҳҿы асиа иҭагало, иахьала убырҭ фатәыла еиқәҳаршәар сҭахуп. Хаҭала иахьа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, иахьынӡаҳалшаз 1000-ҩык инареиҳаны аҭаацәара фатәыла еиқәҳаршәеит. Ҳара ҳхахьы иаҳгеит, уи адагьы зхала инхо абыргцәа, зхы изамыхәо ҳәа иаҳҳәап, хшара змам, амоҭацәа змам, зымацара инхо аԥсуа пенсиа мацара змоу. Аурыс пенсиа рымазар, рымацара инхозар, ҳара убыс ҳгәы иаанаго, дара абри аҭагылазаашьала иҟоу, ари аҭагылазаашьа есқьынагь иҟалаӡом, мызкы рыҩны, ҩымз рыҩныҵҟа инҵәозар акәхап, дара рхы рбартә еиԥш ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьазы «Кьараз» ахьӡала ацхыраара роуеит Аҟәеи, Гәылрыԥшьи, Очамчыреи, Тҟәарчали рраионқәа рҿы 1000 инарзынаԥшуа аҭаацәарақәа. Ацхыраагӡатә макәанқәа рҿы еизгоуп ауҭраҭыхқәа, ачашыла, ахәша, ашьаҳариа, ашьақар уҳәа афатә злоу хшаалыцқәа. «Кьараз» анагӡаратә директор Кадыр Аргәын ишазгәеиҭаз ала, иахьазы афонд ацхыраара арҭеит Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы инхо абизнес знапы алаку ҳтәылауаа. Убасгьы хаҭала ацхыраара аашьҭын Москва иҟоу аԥсуа диаспореи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәеи рыхьӡала. Кадыр Аргәын иажәақәа рыла, ацхыраара зыхәҭоу зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу ҳтәылауаа роуп, аха зны-зынла ацхырааразы ирыдҵаало ҳтәылауаа рхымҩаԥгашьа ԥшӡам. Зегьы ирырҭоит, ҳаргьы иҳаур ахәҭоуп ҳәа игәамҵны иҳадҵаало рацәоуп. Ас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа ҳаамҭагь агоит, ҳгәалаҟазаарагь бжьнахуеит, иҳәеит иара. Ҳара изаҳҭо, иашаҵәҟьан, излымшо абри аусура, излымшо ацара, ичмазаҩызар, убырҭ еиҳараӡак ацхыраара рзаҳҵоит. Исҳәар сҭахуп, хаҭала абыржәы иахьа агруз дуӡӡа иақәаҳхуан, ҳара аволонтиорцәа рылагьы иҳалшаӡомызт. Иахьа абра аџьармыкьа аҟынӡа сцан, аӡәы-ҩыџьа узбекцәа згар сҭахын. Уа санрылаԥшы, ҩыџьа аԥсацәа збеит. Шәара, шәаргьы аус шәуама ҳәа санразҵаа, ааи, рҳәеит, иахьатәи аҭагылазаашьа ала ҳара ахшара рацәаны иҳамоуп, аҩны ҳтәаргьы азин ҳамаӡам. Нас ианызга азҵаарақәа рысҭо салагеит, шаҩ шәымада ахшара, шәа аус абажәуаз, хҩык ахшара ҳамоуп уаанӡа, рҳәеит, абри астройкақәа рҿы аус ҳуан, рҳәеит, уажә аамҭала џьаргьы аус ҳауӡом, Новый раион аҟынтәи шьапыла аихамҩала ақалақь ахь сааит, абра абиржаҿ сықәгылартә еиԥш, сара акы сацәыԥхашьаӡом, избанзар са схәыҷқәа амла иаркыр аҵкыс сара аҩны сышԥатәеи, иҳәеит. Абри ҿырԥшы шәзаазгар сҭахуп, избанзар иахьа иҳадҵаало ауааԥсыра, иашоуп, ҩыџьа, хҩык рныҟәгара цәгьоуп, аха ҭаацәараҿ, мана аб даҟазар, мана ан даҟазар, мана аиҳабацәа хәыҷык еиҿкааны џьарак рыӡбароуп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахьазы имҩаԥнаго акциа ахырхарҭа маҷк иацәхьаҵны, хылаԥшра зырҭо, ичмазаҩу мамзаргьы ахәыҷқәа инвалидцәа змоу аҭаацәарақәа фатәыла ацхыраара рыҭара иалагеит. Иахьазы афонд ахь ацхыраара ҟазҵаз рыхьӡала иаахәаз афатәқәа рызшоуп 60 ҭаацәара инарзынаԥшуа. Работа идёт в том же режиме, как и прежде. Единственное, мы немножко занялись не основным направлением. В связи с ситуацией очень много звонков поступало и от наших подопечных, и от граждан, которые нуждаются в помощи, не связанной со сбором средств на лечение, именно в гуманитарной помощи. Поэтому мы стали немного оказывать и гуманитарную помощь. А наш фонд поддержали уже несколько лиц и организаций. Мы из этого груза сформировали 35 продуктовых корзин, которые были переданы Ассоциации родителей детей-инвалидов. Мы обязательно расскажем об этом в социальных сетях, расскажем о людях, которые получили помощь. На данный момент от фонда «Ашана» получили помощь только 60 семей, это гуманитарная помощь. Агәыҳалалратә фондқәа рнапхгаҩцәа иазгәарҭеит, ҳтәылаҿы ирылаҳәо акарантин анҵәамҭазы ацхыраара ҟазҵаз рыхьӡқәеи инагӡаз аусуреи ртәы аазырԥшуа апресс-конференциақәа реиҿкаара ргәы ишҭоу. Саид Џьарсалиа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Министр иностранных дел Даур Кови провёл видеоконференцию с сопредседателями международных женевских дискуссий по безопасности и стабильности в Закавказье, сообщает пресс-служба МИД. Даур Кови рассказал о предпринимаемых в республике мерах по борьбе с распространением коронавирусной инфекции. Он выразил благодарность Всемирной организации здравоохранения и другим международным структурам, работающим на территории Абхазии, за оказанную помощь и содействие в борьбе с коронавирусной инфекцией. Глава МИД Абхазии сосредоточил внимание сопредседателей на том, что высшее руководство Грузии пытается исказить реальную ситуацию, делая заявление о том, что якобы вся международная помощь, оказываемая Абхазии в рамках борьбы с пандемией коронавируса, осуществляется по инициативе властей Грузии. В частности, было отмечено, что в ходе состоявшейся несколько дней назад видеоконференции премьер-министра Грузии Георгия Гахария с председателем Европейской комиссии Урсулой фон дер Ляйен, на которой обсуждались вопросы, связанные с пандемией коронавируса, была затронута и якобы тяжелая ситуация на оккупированных территориях. Правительство Грузии таким образом пытается представить ситуацию так, что все международные агентства оказывают помощь Абхазии только благодаря просьбам властей Грузии. Считаю, что в условиях проблемы пандемии, в которой сегодня столкнулся весь мир, крайне циничным выглядят попытки грузинских властей спекулировать на эти темы и придавать им политический окрас, отметил Даур Кови. За минувшие сутки в России подтверждено 4738 случаев заражения коронавирусом. Зафиксировано 40 летальных исходов. В Краснодарском крае 58 новых подтвержденных случаев коронавируса. 30 новых случаев заражения подтверждено в Краснодаре. По восемь человек в Сочи и Ейском районе. Всего на сегодня в регионе 539 пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них 42 ребенка. Сотрудники медицинского управления МЧС Абхазии доставили в Сухум на вертолете жительницу села Ажара, расположенного в Кодорском ущелье Гулрыпшского района. 71-летней женщине потребовалась срочная врачебная помощь. Она направлена в республиканскую больницу и передана врачам для прохождения необходимого курса лечения. Единое духовное управление мусульман Абхазии объявило дату начала месяца Рамадан. первый день которого проходит на 24 апреля. Об этом сообщается на официальном сайте духовной организации. При этом отмечается, что в мечетях Абхазии до 1 мая продолжается действие карантина, временно ограничивающего посещение для совершения коллективных молитв. На протяжении Рамадана мусульмане обязаны соблюдать пост, во время которого они воздерживаются от еды и питья в светлое время суток. Пост могут не соблюдать только дети, пожилые люди, физически нездоровые, находящиеся в путешествии. Также в этот месяц верующие чаще посещают мечети, чтобы совершать коллективные молитвы и предаться чтению Корана. И в конце выпуска прогноз погоды. По сообщению Гидрометцентра, завтра на территории Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью плюс 5-10, днём 11-16 тепла. Температура морской воды плюс 12. На этом наш выпуск завершён. Всего доброго и до встречи в эфире.